Адэкӏэ сыт жиӏэ? ولا نجادل في القرآن ونشهد أنه كلام رب العالمين نزل به الروح الأمين فعلمه سيد المرسلين محمدا صلى الله عليه وسلم وهو كلام الله تعالى لا يساويه شيء من كلام المخلوقين ولا نقول بخلقه ولا نخالف جماعة المسلمين. Къурӏэным теухуауи дыдауэкъым. Зэрызу Къурӏэным теухуауи дыдауэкъым жиӏэр, диным теухуауи дыдауэкъым жиӏэм, ари хеубыдэ къапщтэу щытмэ, ауэ Къурӏэныр щхьэхуэу къыщӏыхигъэщыр Алыхьым ещӏэри, Къурӏэнымкӏэ нэхъ дауэ щыӏэщи ара къыщӏэкӏын. Абы щытмэ Къурӏэным къыщыкӏуар лъабжьэу куэдым хуэпхьыфу мис апхуэдэу щытщ. Щхьэж езым зыхуейр къыхихыфу, щхьэж езыр зыхуеймкӏэ ишэфу. Ар дауикӏи Къурӏэным къыщыкӏуахэр зы зым щыхуэмыхьыжам и дей, е Къурӏэным суннэр щыщӏымыгъужым и дей, мис апхуэдэу тыншу зыхуеймкӏэ яшэф. Аращи, мис апхуэдэу дэ тщӏыӏым, жеӏэ. Е Къурӏэным и еджэкӏэ щыӏэхэм теухуауэ дыдауэкъым, жиӏэурэ атӏэ дэтхэнэ къэкӏуари ди фӏэщ мэхъур икӏи дэтхэнэмкӏи деджэну дызэрыхуитыр ар къабыл дощӏ, и щхьэ теухуауэ, нэгъуэщӏ теухуауэ. Ар нэхъапэӏуэу иту икӏи абы теухуауэ псалъэмакъ къэхъуауэ щытат а Къурӏэным и еджэкӏэм теухуауэ. Уеблэмэ мис Умар ибн Масуд, радиаллаху анхума. Езыхэр зэреса, езыхэм зэхаха еджэкӏэм темыхуэу нэгъуэщӏ зыгуэр еджэу щызэхахым абы ӏуэху кърахауэ. Уеблэмэ Умар пщэфэцкӏэ иубыдри илъэфауэ щыта бегъымбарым алейхи сэлату уэсселам и дей, зэуэду езы зэреса гуэр темыхуэу нэгъуэщӏ гуэр къеджэу щилъагъум. Ар Умар пэтрэ. Ибн Масуди апхуэдэ дыдэу зыгуэрым зыгуэр къеджэу зэхэсхат жи Къурӏэным щыщ зы аят. Сэ ауэдэ зэхэзмыхауи дыкӏуэри алейхи сэлату уэсселам ӏуэхур щыбгъэдэтлъхьэм фӏэфӏ хъуакъым, жиӏа, ди зэхуаку псалъэмакъ къызэрыдэхъуар. Ди тӏуми фщӏэр тэмэмщ, жери къыджиӏащ. Тӏуми фи еджэкӏэр тэмэмщ. Аращи, мис апхуэдэ къэвмыгъэхъу, фызэтемыхуэу, псалъэмакъ къифхыу фыщымыт, фэ фи япэкӏэ щыӏа мис а псалъэмакъра зытекӏуэдэжар, жери. Аращи, мис абы теухуауэ дыдауэкъым, дыныкъуакъуэкъым, дэ дызэса гуэр, дэ дызэреса гуэрым темыхуэ гуэру зыгуэр къеджэу зэхэтхыу щытмэ, абы псалъэмакъ къыщӏитхын щыӏэкъым. Ар аращ, ауэ Дэ дыкъызэреджэр къагурымыӏуэну ауэдэ гуп дыхэхуауэ щыту щытмэ, къывгурыӏуэн хуейщ жытӏэу дэ дызэрыхуей хуэдэу дыкъеджэ хъуну, атӏэ а цӏыхухэм къагурыӏуэн хуэдэу дыпсэлъэн хуей, дыкъеджэн хуей. Псалъэм и хьэтыркӏэ, мис мо Мэгъриб лъэныкъуэмкӏэ, е Африкэ лъэныкъуэмкӏэ я къеджэкӏэр нэгъуэщӏ. Дэ ди къеджэкӏэм тӏэкӏу къытехуэкъым а Нафиӏ и къеджэкӏэ жиӏэу Имам Малик рахьимахуллах и устазу щыта Къурӏэным теухуауэ, еджэкӏэм теухуауэ. Мис ара абыкӏэ еджэкӏэ щыӏэр икӏи абыкӏэ Имам Малик и мэзхьэбыр фикъ теухуауэ зэрыщыӏэм хуэдэ дыдэу Имам Малик и зэманым псэуа Нафиӏ жыхуаӏэ къариӏым и къеджэкӏэра щыӏэри, мис ахэр тӏэкӏу техуэкъым дэ ди къеджэкӏэми, и мыхьэнэкӏэ зы пэтрэ я жыӏэкӏэр нэгъуэщӏщи. Мис абы дыкӏуа иужькӏэ дэ дыкъызэреджэм хуэдэу дыкъеджэу, къуажэ гуэрым, пхырыдза гуэрым дрихьэлӏэу щыщытмэ, псалъэмакъ кърахыну щытмэ, ауэдэ ящӏэ, зэхаха. Ари мис ари къэлъытэн хуей. Адэкӏэ етӏуанэ сыт жиӏар? Псоми я Тхьэм ар и псалъэу зэрыщытми щыхьэт дытохъуэ. Ар Псэ щыпкъэм Джибрил кърихьэхащ, лӏыкӏуэхэм я зиусхьэн Мухьэммэд сэллаллаху алейхи уэсэллэмым къригъэщӏащ. Мыр блэкӏа дауикӏи Къурӏэныр Аллаху Тэхьэлам и псалъэу зэрыщытыр зыми едмыгъэщхьу, зыми хуэдмыгъадэу и сыфэтхэм зэрыщыщыр, мис апхуэдэу ди фӏэщ хъун зэрыхуейр ар блэкӏа. Езым и псалъэр къезыхьэхар Джибрил, къызыхурахьэхар Мухьэммэд саллаллаху алейхи уэсэлэмра. Мис апхуэдэу зым кърихьэхауэ, адрейм къыхурихьэхауэ, къызыхурахьэхам адрейхэр иригъэджэжауэ. Мис апхуэдэу зэрыщытым щхьэкӏэ япэ дыдэу абы къежьапӏэ хуэхъуар тщыгъупщэ хъунукъым. Атӏэ Аллаху Тэхьэлам ар и псалъэщ, мыдрейм ар кърихьэха къудейуэрэ, мыдрейм ар лъигъэӏэсыжа къудейуэра щыту, мис апхуэдэу къыдгурыӏуэн хуей. Акӏэ. Ар Аллаху Тэхьэлам и псалъэщ. Къигъэщӏахэм я псалъэм абы хуэдэ яхэткъым. Ар къагъэщӏауи жытӏэкъым, муслъымэн жэмыхьэтми я пхэнжу дыкӏуэкъым. Мис ар Аллаху Тэхьэлам и псалъэ, Аллаху Тэхьэлам и сыфэтхэр къигъэщӏахэм я сыфэтхэм зыми ещхьым, ауэдэ дыдэу и псалъэр икӏи и сыфэтхэм щыщщи, къигъэщӏахэм я псалъэхэм ещхьым. Абы ипкъ иткӏи къагъэщӏауэ жытӏэм, щытмэ ар къагъэщӏауэ щыту щытмэ, езы Аллаху Тэхьэлам и дей дынэсынурэ, абы я къагъэщӏахэм щыщ гуэр хэт хуэдэу, хэлъ хуэдэу жытӏынурэ, муслъымэнхэм жамыӏа, муслъымэн жэмыхьэтыр зытемыта гуэр къэтпсэлъыну, ауэдэу къэпсэлъу щытмэ, абы шынагъуэ, ӏуэху шынагъуэм ухуишэну. Ара.